Hai semuanya, welcome back to my channel. Di video kali ini aku bakal bikin squishy yang belum pernah aku tunjukin di video aku. Siap? Oh iya, aku pengen minta maaf banget karena aku udah mulai jarang buat video di YouTube karena aku udah mulai belajar sekolah dan aku udah kelas 4. Jadi agak-agak lebih ketat. So yap, daripada oh iya, sebelum kalian nonton video ini jangan lupa di like dong. Ini nggak ada like, itu nggak perlu bayar loh, jangan pelit-pelit. Dan juga jangan lupa subscribe. Kalau misalkan belum tahu caranya gimana, klik tombol subscribe yang ada tulisan subscribe. Kalian klik sampai warnanya abu-abu, kan tadi warna merah jadi abu-abu. Terus kalian di sebelahnya tulisan subscribe, kalian klik yang lonceng gitu, yang warnanya apa, intinya klik aja sampai warnanya abu-abu. Intinya klik ke lonceng itu biar kalian tahu update video yang baru aku buat di YouTube. Siap? Daripada kelamaan, let's get started. Kita mulai dari mini dulu. Yang pertama, aku punya mini smiley toes. Dia nggak terlalu slow, tapi dia tadi ada jepitannya, cuman aku copot. Dan ini aku beli di Giant Yasmin di Heartwarmer. Bukan di Heartwarmer, intinya aku beli ini di Giant Yasmin. Next, ada mini sprinkly donut. This is so cute. Dia agak-agak slow dan agak-agak soft juga. Ini cute banget, dan dia juga tadi ada jepitannya kok, cuman aku copot. Yang terakhir yang dari Giant Yasmin adalah mini croissant, mini bread croissant. Agak-agak slow ini juga tuh, udah kelihatan banget kayak ada copot gitu sama aku kok. So yap, next yang mini squishy lagi. Next adalah Gudetama Foamit. BTW ini emang ada barrel slime-nya, cuman barrel slime-nya gara-gara udah rusak atau keras jadi aku buang. Cuman masih ada squishy aku nggak bakal buang lah. Ini so cute banget Gudetama. Nah yap, next yang the last adalah mini apple. Ini ada tagnya, ini baru dari Heartwarmer, hijau tidak ya makan. Ini squishy-nya, dia slow and soft banget. Aku beli yang warna merah. So let's open. Ini squishy-nya sebenarnya agak cepet defect or cracks, cuman aku tetap suka banget. Mama, ini squishy-nya ini soft banget sih, soft banget, parah soft banget dan slow banget. So yap, so btw 5 squishy aku yang belum pernah aku tunjukin di video aku. Selanjut ke jumbo. Di sini udah kelihatan kepenuhan. Ini yang pertama adalah ini sebenarnya nggak jumbo, cuman long gitu, long cuma segini. Intinya mah ini aku punya Sunkilan Banana, ini license squishy-nya. Yep, let's squish. Sorry aku nggak bakal bukain dari packaging, ini udah defect banget. Ini tuh gara-gara kejepit gitu kan, pas itu kan aku kan jalan-jalan, habis itu kejepit sama barang-barang yang lain, akhirnya dia defect. But it's okay, cuman dia terlalu soft, jadi worth it ya, medium lah ya. Next adalah Jumbo Cat Bun. Ini squishy, ini tagnya. Dan btw tadi tuh Sunkilan Banana itu license by Sunkilan ya. Ini squishy-nya soft banget and slow banget. Ini softnya like 100% soft banget, 100% gila soft banget. And let's open. And by the way, ini wanginya kayak susu banget, cuman dia kekurangannya gara-gara dia stiker. Jadi dia kadang-kadang di stikernya tuh cracks atau kayak copot-copot gitu deh. Cuman aku tetap suka banget sama squishy ini. Dia worth it sih. Ini aku belinya di Jogja Dramaga juga dan di Heartwarmer. Ya. Siap, next adalah Sunkilan Apple. Ini juga license by Sunkilan, dan ini dari krampotnya. Yang aku tunjukin sekarang tuh udah mulai pada lama, kecuali ada 2 squishy yang lumayan baru. Ini Sunkilan Sunkilan Apple ke Sunkilan Banana nih, warnanya kuning juga. Let's squish. Ini slow, kayaknya nggak bakal kelihatan slownya ini belakangnya. Kita buka aja ya dari packagingnya. Hai semuanya, mereka datang muncul tiba-tiba.
Guys, parah banget. Dia tiba-tiba muncul ke sini. Lanjutin aja videonya. Promosiin Instagram. @devi_sr. Ya ampun. So, ini udah dibuka dari packagingnya. Slow banget and soft banget. Ini tuh ada kopel-kopel sama Kaira. So, yap, but it's okay. Ini tetap enak banget. Ini fun to squish banget. But ini ada licensingnya. Terbalik. Intinya ada licensingnya lah ya. So, next aku punya Popular UFO by Popular Boxes. Aku gak bakal buka ini karena ini my favorite squishy. Ini udah koleksi gara-gara sepupu aku, gengs. Intinya squishy aku rusak gara-gara sepupu aku, but it's okay karena aku udah nge-squish pelan tuh, udah kelihatan banget kan. But ini cute banget. Ini Popular. Bukan aku gak rawat squishy atau kayak gitu-gitu, cuman emang ini squishy-nya terlalu soft dan ini sering di-squish sama sepupu aku. So yep. Tapi spellsnya kecium banget, padahal ini udah 2 repack. Spellsnya kecium banget, bubble gum. So ini recommended. Next lagi aku punya chocolate bar, pink chocolate bar yang replika. Ini bukan by Squeeze nih, cuman ya itu ini packagingnya yang clip gitu. Ini juga ada cracks, and dia semua squeeze aku kayak yang defect all cracks gara-gara sepupu aku. Hahaha. Aku padahal udah nge-squeeze-nya pelan-pelan, gengs, but it's okay lah ya. Karena kan suka banyak orang dan kayak pada pengen nge-squeeze aku, and ya kalau udah kayak begini semua. Sip, dan aku gak bakal buka ini, so sorry banget. Cuman wanginya enak banget kayak chocolate strawberry. Nah, yang aku maksud nih, 2 squishy yang lumayan aku baru beli gitu. So ya, itu aku tunjukin yang satu dulu deh. Apa coba? Ayo kan, tebak dong di komen. Ayo jujur, jangan dicepetin. Ayo komen aja, ayo cepet komen. Gak boleh nyontek, kalau misalnya nyontek dosa. Ayo dong, ini games lah, ayo. Tebak, apa coba? Yaitu ini aku nggak tahu namanya apa, cuman ini kayak burger. Ini replika license squishy. Ready, burger squishy. Ini ada kata-kata burgernya gitu deh. Ini yang warna pink, so cute. Ini packagingnya. Ini squeeze nih juga, bukan license. Ini replika squishy. Ini clip juga. Aku bakal buka ini. Ini soft banget, wanginya enak banget. Wanginya kayak susu strawberry, ada wangi-wangi fruit. Ini fresh banget wanginya, nggak tahu kenapa. Suka banget aku dengan wangi ini. Sekarang aku udah mulai kecium karena aku udah nggak tahu pilek lagi. Ini, aduh ini kan. Ini squishy-nya. Wanginya kecium banget, padahal squishy deh. Ini packagingnya so cute banget. Ini squishy-nya. Wanginya enak banget, fresh gitu. Kita nge-squeeze pelan-pelan aja ya. Ini ada strawberry-nya, lucu banget kan? Ayo, siapa yang benar? Wow, jangan gak ada yang benar. Hehehe. Tapi gak apa-apa. Ini enak banget, ini recommended sih. Enak banget. Soft banget lagi. Ayo lanjut next squishy yang gelas. Teman-teman tahu gak yang gelas itu apa? Itu license kok, by Sunkilan juga. Yang tahu langsung komen ya. Jangan dicepetin, dosa. Apakah isinya? Yaitu Sunkilan French fries. Oh my god, ini dibeli sama aku. Thank you banget, Mom. Udah beli Sunkilan French fries. And this is my wishlist dari dulu. So thank you so much, Mom. This squishy gift to me. Ini Sunkilan ya. Ini diantara namanya Sunkilan I love chips squishy deh, sama Sunkilan French fries. Cuma sama aja sih, cuma aku nyebutnya Sunkilan French fries aja ya. Ini packaging depannya. Ini recommended banget. Di belakangnya ini made in China ya btw. Tuh made in China. Ini masih sticky packagingnya. And let's squish, so soft.
Maaf banget, aku nggak terlalu mencetin banget. Takutnya dia di-tap oleh teks. Dan packagingnya lucu banget sih, sayang packagingnya kalau sampai repot. Udah agak-agak kerampet banget kayak yang apple. Nah, itu kan udah lama. Mau dibuka gak? Mau kan dibuka? Lanjut aja. Kita buka ya. Wow, ini sticky gitu di packaging. Aku takut. Wanginya sih aneh, gak tau wangi apa. Dibilang gak enak, emang gak enak. Dibilang enak, gak enak sih. Gak tahu intinya main nih. Ini kawaii banget mukanya. Cuman ini kekurangan squishy sangkilan, walaupun dia worth it. Cuman dia tuh catnya tuh kadang-kadang tuh gak kelihatan. Dia tuh catnya tuh kadang-kadang tuh kayak gak terlalu ngecat gitu loh. Dan dia pakai stiker juga yang ini. Yang ini pakai stiker, jadi kekurangannya itu doang sih. Cuman dari semuanya worth it. Ini lucu banget, ini realistik banget. Slow banget. Ini worth it banget bagi kalian yang mau collect squishy yang Sunky Elan atau squishy yang murah dan license. Kita squish pelan-pelan tapi full. Wow, enak banget ini buat di squish. Recommended banget loh. Nih guys, aku udah masukin ke dalam packagingnya. Oh iya, siapa yang betul? Ayo, siapa yang betul? Thank you banget yang udah betul. Saya lanjut ke closing. So guys, thank you so much for watching this video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe di video aku. Sorry banget kalau misalnya ada kekurangan. Dan maaf banget kalau misalnya ada kata-kata yang menyakiti hati kalian ya. Siap, daripada video ini kalian bosan atau ini aja. Bye, jangan lupa subscribe ya. Bye bye, still lovers.